sa tayo nga ihi na aryan nga ihi na kun sa gararan nga ilit papadi may sa tayo nga ihi na aryan nga ilit na kun sa gararan nga ilit papadi ibunan nagtay nga rod tinagan nga idiritay nga rod ti gloria na ibutak-taktay nga rod kinaimbag na penintay amin ikanta agbiag ka o Kristo nga ari ti kapya agbiag ti Apo nga arit langit ken daga ti nga lubungan umayag ruknoy ken agdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka agbiag ka o Kristo nga ari ti kapya agbiag ti Apo nga ari langit ken daga ti nga lubungan umayag ruknoy ken agdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Tatna Domingo, Jan Vianney Sunday. Domingo, dagi patron, dagiti amin ako raparoko apapadi. Dawaten tayo ti panangibaba at ni San Juan Vianney. Tamakapudno kuma, dagiti papadi nga agserserbi. Ikararagan tayo, dagiti papadi tayo, dagiti amamu tayo. Dagiti alamin nga agserserbi, dagiti madisdisturb, marigrigatan, dagiti masubsubok ti bokasyon na apapadi. Sapay kumatay pa iti Diyos tinapudpod na puso para kadakwada nga agserbi. Tapno maikaritay ang makiranod iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kun tayo agkonpesarak iti Dios sa man nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga Kristo, mga sigaw,
Mga sigaw, Kristo. Oh, mga sigaw. Mga sigaw. Mga sigaw. Mga sigaw. Mga sigaw. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapiat kadagiti, amin natatao, anaimbag di panagnak nga kenda. Nailangitan nga daydayawen kada, agrupab kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapoy ti dayan mo, ay langitan. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria iti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bukbukong anak, Kordero iti Dios, anak ti Ama, unasen ti basbasol, ti lubong, kasiyan nga kami, awatem tuy ararami. Si tutugaw, iti makanawan ni Diyos Ama, kasiyan na kami, denggem tuy arararawi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia.
Hosana. Sikalaeng itinasanwan, sikalaeng itikangawan, itiimpuyog di Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, turudan mi ti mangawag ken ka iti Ama. Buklem kuma iti uneg ti puso mi ti umiso a panagnakem akas anak mo. Iti kasta maragpat minto ti tawiden mi nga inkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Nayununanan na ibaga, kadagiti kapunan mi, ti mapasamak iti dayta arabii, tapno mas maragsakan da, ken maparegtada, iti panakatungpal kadagiti nataltal kanda, akarim kadakwada. Ammo dagiti tattaong maispalem tinalinteg apagilyan, ken dadaelem dagiti kabusorda. Tiwagas apanang dusam kadagiti kabusor mi, ket isumet laeng ti naramat mo, iti panangayab mo kada kami tapno mayraman kami, iti kinadayag mo. Kabayatan na, dagiti napudno nga anak tinalinteg, apagilyan ket nagidat datagda, iti nalimed kadagiti daton. Nagtutulag da asang sangkamaysa atong palen dagiti bilin ti Diyos, ket agtitimpuyog da iti rigat ken ginawa. Kankantaen da idin dagiti kadaanan na kanta ti pagdaydayaw. Ti sao ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Naragsak dagiti nasyon a pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Da kayo amin na nalinteg, agragsak kayo. Gapoy ti narami ti Apo. Masapul nga agdaydayaw dagiti natulnog ken kuana. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na. Wen, naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Naragsak dagiti nasyon na pinili ti Diyos nga agpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen, salwadan na dagiti agtalek, iti di agbalbal yung ayat na. Iti patay isalakan na ida, iti tiyempo, ti bisayin di na ipalubos amatay da. Naragsak dagiti nasyon na pinili ti Diyos nga agpaay ken kuana. Isaad tayo ti Apo tinamnama tayo. Isu amang tulong kinmang salaknib kada tayo. Ada kumakada kami, idi agbalbali ngayat mo, Apo. Kas, iti kaada tinamnama miken ka. Ti Diyos ang agpaay ken kuana. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreos. Ti kaadda ti pamati, isut panangnamnama, nga awaten dagiti bambanag, nga ururayen ken panagtalged iti kaadda dagiti bambanag aditay makita. Babaen ti pamati, inawat dagiti tattaw, idiununat tiyan namong ti Diyos. Babaen ti pamati,
nagtulnog ni Abraham, idi ayaban ti Diyos, ket rimwar anapan iti maysa ataga nga inkari ti Diyos at awiden na. Pinanawan na ti ili na, nupay di na ammo ti papanan na. Babaen ti pamati, nagnaed akas maysa agan naet, iti daga nga inkari ti Diyos kenkwana. Nagyan kadagiti tolda, agraman da Isaak ken Jacob. Isuda anak ipagtawid, iti inkari ti Diyos. Tapas pasungaden idi na Abraham, ti syudad abinangon, ken inaramid ti Diyos. Ti syudad anabangon, iti matatinayon a fondasyon. Babaen ti pamati, nagsikog ni Sara, nupay baketen. Agsipod ta nagtalek, apong palen ti Diyos ti inkarina. Iti kasta, nupay na ibilang akaslanatayen ni Abraham, ti maod kenkwana ti adu akapututan, akas kaadu dagiti bitbitwen sa dilangit, ken kas kaadu ti di mabilang adarat iti igid ti baybay. Natay amin dagitoy atattao, asi tatalinaed iti pamati. Saan daan naawat dagiti inkari ti Diyos, ngem nakita ken pinaspasungadan da dagitoy akari, uray no mabayag pa iti pannakatungpal da. Si babatad abinigbig da, agan naet, ken agdaldalyasat da ditoy daga. Tay parangarang dagiti agkuna iti kasta, nga agbirbirok da iti bukod da adaga. Saan ati daga a pinanawan da ti pampanunuten da? Tano ti daga a pinanawan da ti pampanunuten da, adda kumagundaway da nga agsubli. Ngem kas makita da, tartarigagayan da tinasaysayaat adaga. Wen, tinailangitan adaga. Isut gapuna asaan a mabainan ti Diyos, no awagan da a Diyos da. Agsipod tayong sagana na ida iti maysa a syudad. Babaen ti pamati, indaton ni Abraham ni Isaak nga anak na, idi suoten ti Diyos. Wen, ni Abraham nga ti nakaitedan ti kari ti Diyos. Nupay kasta, si sasagana amang idaton iti kaykaysuna nga anak. Daytoy ti gapuna a kinuna ti Diyos kenkwana. Tumaod to dagiti kapututam ken ni Isaak. Binigbig ni Abraham a kabaelan ti Diyos a pagungaren ni Isaak. Isut gapuna nga iti sabali a pannao na isubli ni Isaak kenkwana manipod ken patay. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Idiritay ti gloria na, datay amina parswa. Langit nagaindakan, Ti Apo adda kuma kada kayo. sa kumamit ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, di kay agbuteng basit nga arban ko. Tapagayatan ni Amayo nga ited kada kayo, ti pagarian. Ila ko yo amin ako kwayo, ket ilimosyo iti paglakwan nyo kadagiti na panglaw. Isaganaan nyo dagiti bagbagiyo, kadagiti supot adi marunot, ken dagiti di mapukaw a kinabaknang sa dilangit. Tasadyay awan makaasideg aman nanakaw, ken saan abuuten. Tano sa dino ti ayan ti gameng nyo, at damot ijay ti puso yo. Masapul asi sasagana kayo latta ti uray anya ang mapagteng. Kanayon asi babarikas kayo, ken sigagangat dagiti pagsilawan nyo, akas kadagiti adipen amang paspasungad iti among da anapan nakibuda. No sumangpet ket agtugtog, dagdagusen da nga ilukat tiri daw.
nagasat dagiti kakasta nga adipen asiririing ken si sasagana, amang pasangpet iti among da, ibagak kada kayo, barikesan nanto ti kawes na, pagtugawin nanto ida iti panganan, ken serbyan nanto ida, nagasat dagita nga adipen na mapasangpet na ida asi sasagana, masangpetan na ida asi sasagana, uray na sumangpet iti tenga ti rabii, wenno naladla daw pay. Amwen nyo da itoy, no ammo ti ama ti pamilya, ti oras ayaay ti mannanakaw. Di na itulok asirkan ti mannanakaw ti balay na, kastamet kada kayo, masapul asi sasagana kayo latta, taumay ito ti anak ti tao iti oras adiyo ipagpagarob. Apo kinuna ni Pedro, da kami kaditi pangiturungam iti daytoy apangarig, wenno dagiti amin at tao. Si asino nga rod ti mapagtalkan ken masirib nga adipen, insong bat ti Apo. Isu ti tudingan ti among na amangaywan iti balay na, ken mangted kadagiti dadduma nga adipen ti pannakabagi da akanen, no dumteng ti pannangan. Nagasat dayta nga adipen, no masangpitan ti among na iti kasta nga aramiden na. Wen ibagak kada kayo, isaad to ti amo daytoy nga adipen nga agaywan kadagiti amin asan ikwa. Ngemno ko na dayta nga adipen iti bagina, mabayag pa iti sasangpet ti among ko, ket iruginan akabilen dagiti pada na nga adipen, lalaki man wenno babae sa mangan, uminom ken agbartek, dumteng to ti among na iti aldaw adina ipagpagarob ken ti oras adina ammo. Dosain to ti among na, ket ipalakam nanto ken kuana, ti kaikarian dagiti saan ang mapagtalkan. Magagaran to iti saplit ti adipen ang makaammo ti kayat nga paaramid ti among na. Ngem di natong palen. Ngem nalaglag anto ti dosa ti adipen adi makaammo ti kayat nga paaramid ti among na, ket agaramid iti pakaigapuan ti pannakasaplit na. No adu tinaited iti tao, adun tumet ti manamnama nga aggapu ken kuana. No adu tinaited iti tao, adun tumet ti manamnama nga aggapu ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Kayaw timipay ken ka Kristo. Good morning. Fiesta dagiti Kura Paruko, te fiesta ni San Juan Vianney, iso ti patron dagiti papadi nga nangruna dagiti Kura Paruko. Idi kalman nagtutungtong kami di jay grupo mi, jay club mi, dandani manggayam opening ti klasisen, madama ti daldalos, brigada, imbagtad da brigada tatta, idi ubing kami kaawam man ti brigada, di umuna nga aldaw ti klase ka dalos. Nga da kumpay, at da palang ko, idi amuya ti palang. Na tinaingpis nga kaslalata nga bunang nga pagkoti unas. Amayat di nga pagdalos. Kasi di umuna nga aldaw ti klase mi di ubing kami. Di da ipanawon mi, awan ti brigada, nagnamay ko dagiti nga ubing tatata, mapaninanang da, mapandagiti grupo-grupo nga, pinagsaya ada kami, idi ka, kumpay, bunang, ano niya dagiti, itugot iyo, dalosan nyo ta entero nga kabakiran nga summer nga rod. As di, idi. Kumakitak mo din na minsan, ni adun ti aggagatang ti gamit ti ubing. Tapta nga rod ka, nagbaliw ta, August niya, datayo idi ka June ti opening. So nga Mayo, kas di ay. Makitak di kalman, aggagatang ti bag, ni nagsaya, at malagip ko, idi ubing kami, dagi ka aruba mi kada dagi na mamayat ti biyag na nagmamayat bagda, dagi kasjay, Voltis 5, nagiging pala usama, dagi tayo Voltis 5, dagi tayo robot, Superman, nagwapo ta bagda, dagi ti picture di likod, dagi bag mo kada picture na, Voltis 5, Superman, siyak mo ti picture na manok, dagi tayo ngay supot ti marka manok nga asukar nga naposkol, nga dagi tayo, narigat nga, uri kagatam di dyan, narigat mo mapisang, makitkitam di unag nanto dyan, no kinupin ni inang ko, di dyan notebook ko, di dyan mo dagita lastiko, balay ti lawa-lawa, lapis, makitkita nga ron na kakasinin eh. So, manok ti, so naka multi-5 siyak, manok.
nalagda di nga supot. Aggagatang dakaputi da, awang kanyak, anya di jay, apo di, amoy tay supot ti ay silupin ti abunaw, naingpis da jay, di kad na nadalimanag da jay, naingpis da jay, oo, mas ka, hindi tay aramidam mga nagsinan ko, awan na, orikin namat, lamang da jay, kasi di kaputi da, agpisang, isupot ti abunaw, no nalipatam ta supot ti abunaw, pa nagtutudo garod, bulong saba, ay kamarotrot mo di dagdagasan mi nga bulong saba, na idekkat mo taba man sa mabaot ka automatic. Kasi man ti biyak idi so nga nakamay-mayat. Ngam supot di jay adda ti plastic. Awam mo asukar nga kasjayan. Iti marka manok. Victory marka manok dagay mo ti asukar idi nga ti dakkel. Dakkel kasjay. Kakunana dito malagip ko nga rod ta kunana ka gurnong kayo ti supot adi marunot kunana. Da kayo umot no supot ko na yo sa bali man panunot yo siya nga haikin pansit mamati agyan data pampanunutin yung isupoten nga supot adi marunot ko na apay nga dayto iti ibagbagan ni Apo Jesus. Apay nga iso ti topic na iso nga malagip ko ti supot marka manok. Marka manok ni supot ko na apay nga dayto iti ibagbagana ngamin no ayan na ti gameng mo kunana addi ti posom. Iso nga kasla kala agurnong ti supot nga mo marunot depende di gamang mo. Ngam no kitaan tay ti gamang tayo nga mintat ta nga pagin-interesan tayo. Very temporal. Naglaka nga agluma, naglaka nga marunot, naglaka nga agkupas. Kita di ubing nga basit. Anya ti gamang na. Di umuna makan amin nga iganan na isa mulnahan. Makan nga rod. Indunukan ay ayam. No truck. O no palpaltog. Ganas kay di nga rod data ubing nga magagatang di palpaltog. Dapay uni-uni na. Dapay sila so ina na prrrr. Kunana awan na ti palpaltog mi ako. Palatang ti saba. Indig pilam. Namansaan. Nabaot kan. Kasi man ti ayam mi di. Gagamang di ti ubing. Sika nga naganak, no gamang mo di anak mo, anya ti pampanunutan mo no apom, dumakkel agbasa. Dagiti agbasbasa, agredwar da, ti gamang da nga pampanunutan da, agredwarak, makatrabaho ako mah, di ti ambisyon. Into no nagtrabaho, ti pampanunutan ti gamang tayo, ni sudayayan. Agurnong, dapat makapundar, datay nga Ilocano, datay nga Pilipino, naghilig tayo, adda ko mabalay ko, adda ko malugang ko, adda ko maamas sa nikwak, nang ro na kadating Ilocano, adda ko madagak, inagaw ti daga. Dadya ti gamang kanya tayo. Ngam, dakay nga nakapundar, dakay nga medyo sunset ti biyagnan, tanalpasin di sunrise yon, makaretire kayon, sa balin agbaliw di gamangan. Haanin nga sa nikwa, haanin nga luglugan, haanin nga kwarkwarta. Anya ti gamang no makitam ka agbaliw anya ti gamang mo kunana di kalman di grupo mi adda na opera ngamin nga di club mi adda na opera nga may sa akabsat tulungan tayo may sa nagirwar anya ti kunada pipi nga siyak ti tumulong ngam siya di siyak ti agsakit kasjayan kita nyo dakay nga nakatrabahon adda sa nikwayon adda mo't pagbiag yon anya ti gamang nga alwadan nyo salun atin nya wapo rewan makorkortak bastahanak nga pagsasaot Ilocano dayta rewan makorkortak bastahanak nga agsaksakit into no agsaksakit kan ay apaw kalpasan nga nagsidaka ti tabtaba naguneg inom ka nga inom into no nagsakit ka apo ti kano kanemon ka dayta kano awan bitsin na awan asin na organic kano kanemon madi kano tabtaba ka na alam mo tabingay mon ako nami diya pagsasaon niya alwadam ton ala apo nagdanag kasla already kami nga papadi awang magamin mangipapilit nga agpa-check up kada ko kami sa nang tumalag pa-check up no nayaganan piyesta nga rod ti papadi nagsakitan iso nga uri na kita ubing paingam siya nga papadi no dadduma adda bit-bit-bit da no mapangkam agrit-rit una mapangkam agasimple adda bit-bit-bit da anya di bit-bit-bit da Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes ay di maintenance nga nagatidog nga no aglabas ka may sa ay para bigat aldaw aging ganan ton nga tigamang tayo salon aten apaya
an na damon. Kadagitay mo't naka-retire nga nabayagan, anya mo tigamang kadakwada, Apo ore makatawon la, pakpakaasi dakin ni Apo Diyos nga mai-extend kumapay ti 1 year dahil nga tawo. Nagpakpakaasi dakin Apo Diyos nga umimbag da pay kalpasan nga in-enjoy mo ti biyag. Kitaan nyo dito gamang tayo, very temporal. Nya? No daduma ti our most precious pearl ko na nakapapatgan nga perlas tayo no daduma, very temporal. Aglabas, panunutin nyo, naggangganad. Kabalay mo, hamo mo mabagkat gayam nga itaray. Talugam mo, hamo mo mapataray. Tabangbok mo nga ikarkarit mo nga ururnunga, Apo, di ka pay agpasya, di ka pay mga tinasaya, at apaya, Apo, agin inot tayo. Ay, Diyos ko. Ayan na nga tabangbok mo, di gangganad, di mo amo no nagaburan. Di gamang tayo, very temporal. Nukit kitaan tayo, siya ti ko na ni Apo Jesus, haang kayo nga agurnong tigamang nga malati, takawon ti mananakaw, mapukaw dito'y lubong. Agurnong kayo tigamang yo sa dilangit. Kasano ti agurnong tigamang sa dilangit? Gisupot nga haan nga mapisang kunana. Kasano pa nagurnong mo ti supot nga mapisang? Day di inang ko nahilig ti supot. No adda nag suputan ti buggoong mainawan daya nya masiglot. Amin nga supot. Graman nagsupotan ti kornik nga bida ka. No daytay ni kinarga ang tiso kasamon sabsaban di kornik na mabalbaling ki innawam. Nya ti supot nga haan nga mapukaw kung kunana di diya. Kas ano pa nangurnong mo ti supot mo sa dilangit? Kaagtrabaho ka mat. Awang problema deta. Adamot sa nikwam natawid mo man wano nagregatam. Awang mga problema datang temporal. Adaman adal mo, mayat. Ngam temporal la ti adal, tag-retire kanto, agkabaw kan tumulaan, tasirin mo, awan tumulaan. Dayta sa nikom nga kungkuna, mapanawam to. Anya nga roti kas anong nga roti agurnong tigamang nga nailangitan nga ibagbaga na umuna, relasyon. Tapno isaganam ti napintas nga relasyon mo sa dilangit, umuna agkakabsat. Relationship. Dagita kaarubam, dagita katrabahuam, ti pamilyam. Kasano di relasyon mo kapintas? Kanada ko pimusa yun. Ni kabsat tayo, sino? Ni Father Rupo. Anya dita, padingam. Padingam. Mada question na. Naba nang dayta ngam. Di adal dayta ngam. Ado kas jay. Haan nga mabalin nga dadya ko na tayo nga, un adda sa ni ko tayo, nga problema, na agyaman ka kini Apo Diyos na naparaburang ka. Nga maang nga mabalin nga, iso ti gamang mo nga agnanayon data. No, daadal mo, anak, congratulations ta pinagregatam ti pamilyam. Nga maang nga iso ti gamang mo nga agnanayon data, mabalin mo nga usaran nga pangpasaya at ti relasyon mo ti tao, ngam no usaran nga mangdadael, maditorturungan na. Dagita sa nikwam nga naiparabor, nasaya at itulong mo. Kung nanangarod dito, nagmayat pa yung baga ni Apo Jesus. Ila ko yo amin ako kwayo itedyo kadagiti na panglaw. Anya tigamang ni Apo Jesus. Relasyon na kadagiti na panglaw. Ila ko yo tiko kwayo itedyo kadagiti na panglaw kunana. Ingkay to ila ko napanglawak oh laman don to maawat ko nga tamadamdama kadakay apan naglako. Iso ti umuna dayjay di relasyon tayo no kas ano tayo nga makilangan no agar aramid ka na imbag kini kabsat mo no tultulungam ni kabsat mo no pakawanam ni kabsat mo nayon ti relasyon ti pamakawan tagkamalitay nga rod amin. No nga di dignidad ni kabsat mo, agururnong katisupot mo nga, aglaglaga katisupot mo nga haan nga pulos nga mapisang. No di jay wagas ti panagbiag mo,
Secondary laeng dagiti material things, dagiti adal, dagiti sanikwa, na pinpintas to pay laeng dilangen-langen mo, kukwam to ti agnanayon. Dagiti sopot nga han nga madadael kunana. Kala di kalman, nag-meeting kami kadagiti pastoral leaders tayo. Dagi amin nga mangidadaulo. In-encourage ko kanyada, in-challenge ko kanyada. No kabayatan ti panagbasbasam ti sao ni Apo Diyos. Narinam ni Apo Diyos, nagbalbaliw ka, babaan ti panagbasbasam, natulungan ti kabsat mo, iparinam mo't iti kabsat mo, di pintas na, ti panagbalbaliw nga nagibasa. Haam mo nga bukbukudan. Tano daduma ka, adadagitay na-enjoy dan di agibasa ka, agtultulang dalang nga agretiren ka, yak na agretire, aging nga mataya. Managing bubukod, palubusan mo't ani kabsat mo, allukuyam nga umay, tabarbaring mapadasan na mo't napadasam, nga nagbalbaliw ka. Ngam di ultimo, di pinagbasam, dito'y ka, adda, rumusrusing nga, kinatangsit nga, I am better than the rest, no kunamon, kala ko man lalalaingat ng dagiti daduma, kunamon, adaro mo, ay, araw nga gamang. No napadasam ka na alukoy na ka ni Apo Diyos nga naman, namayat di pa nagibasam ka, nagbalbalyo tari nam, tulungan ni kabsat mo nga mapadasan na mo't, iburay mo nga rod, di yadda kanyam. Narinam nga rod, di yahin, ki iburay mo mo't. Kasi mo't lang, the same, already material things. No napadasan tinagsidat na imas, di mo lang maipadas mga iparanod ka dagita kakabsa mo. No napadasam nga in-enjoy ti biyag mo kumama nga agsidat ti lechon mat, ay ka nasayat mo't agpalechon ka maminsan, iyad adom tama atake dan. Nakita hamot ang di ti purpose na di bagbaga na ditoy kunana pay ditoy ni no ado tinaited ti maysa nga tao ado ti ekspektaren namnamaan nga iburay na. Anya kayat na nga sa unday jay, relasyon to pay laeng. No pinaraburan na ka ni Apo Diyos, apay nga iburay mo, ngamin adda relasyon nga buwem. Dahil ti agmulmula ti gamang, nga haan nga mapisang, haan nga madadaol supot nga mapisang. Dahil yung orod kunada ka, di ulitan tayo, no kunada tayo ka, napimusay ka kuma, anya matiri na dagiti tatao nga mapanawam. Natayan gapota ay niya naganan, di ko ma, di adal ngem, naba nang ngem, adda sa nikwa nang ngem, no adda ngem na, ay kadelikado. Ngem no daytay, ala nagsaya at dayta, sayang dayta nga tao, nakapakpakumbaba data nga tao uray di adal, nakasaysaya dayta nga tao uray no, naba nang kaamuna nga iburay, nakababatiri na dayto nga tao mayat nga kalangen, di man ti gameng, no kasto ti relasyon mo to'y daga, sigurado, kas di mo ti relasyon di langit. Taawan ijay langit, dagiti natatangsit. Awan ijay langit, yak amo, no kasano pa ng pakawan ni Apo Diyos kadakwada. Awan di langit, dagiti managing bubukod, di impyerno managing bubukod ti tao, ngam dito'y ijay langit, iso dagitay amuna ti agiburay. Kano makita tayo dito nga gamang nga kung kunana, agurnong kayo ti sanikwayo sa dilangit. Iso nga kunin ulitin tayo, temporal lagi ti pampanunutin tayo nga gamang tayo temporary. Haan nga agnanayon. O sarem ka dagitoy nga mangayat ken ni kabsat mo. Tano nagbalbaliw di puso nga agayat kadakwada awan dua-dua. Kukwam to ti pagarian na. Si sasagana akan kanay kunana ka ti pangarig ni Apo Jesus. Ti adipan nga si sasagana. Uray no umay tiri sumang petirabeja among na si sasagana latta. Anya ti adipan nga si sasagana, daytay mangited ti kanen dagiti pada na nga adipan. Relasyon pay laeng, relationship pay laeng. Kita inyo amin nga ibagbaga na dito, it's all about relationship. Our happiness daytay ti kinaragsak tayo, agdependar mo't laeng ginapintas a relasyon. Haan nga sa nikwa, ti fulfillment tayo, agdependar lat tayo na saya at nga relasyon, pamilya, katrabahuan, ka-aruba. Ti success tayo, agdependar to pay laeng ijay relasyon. Uray ka no di adal kay amin nga agkakabsat. No di kay pay agsasa uga poti san sanikwa. Agtitinangsit kada agkukagaputi adal kada trabaho, pinnangato.
awan na saya at nga relasyon, hanga successful dayta nga pamilya. Bagsak dayta nga pamilya. Iso nga ti bagbaga na dito ni Apo Isos, nang runa no ammom nga tulungan ni kabsat mo, iburay mo dyan da kanya na, dayta ti perfect nga gamang, dayta ti supot nga haan nga mapisang, dayta ti supot nga haan nga agkupas. Evaluate, rinaan, si asino tayo, anya dagiti kang runaan ti biyag tayo. At damot, interest tayo amin mga dapartatay kuma. At dama interest tayo nga nasaya at mapagidaan tayo, pagyanan tayo. At dama interest tayo nga komportable tayo mga aglugan. Ngam no nga to dayjay ngam tao. Nga to dayjay ngam ti dignidad ti tao. Baka agkam kamali tayo. Baka mapukpukaw tayo. Evaluate ti jari na. Anya tinapatpatag. Relasyon ti tao, uno sa nikwa. Uno sa nikwa, over relasyon. No, nagbaliktad sa baling agamang. Jay pa nagkakaruba tayo. Adda mamatpati kanyam, adda mang dangdanggagking ka, no aggangganad isalakan da ka, no igabor da ka, ngula itakan ta magaborang kan. Jay pa jay katrabahuan tayo. Jigamang tayo, napintas nga relasyon, isumanda ka no makita da ka. Nagmisuot yung makakitain ka, ay so tayo pakawanam. Apang ka makitsinda, kalpasan ti misa, dagtaman day ti baratan, ay hapo, kabukbutang nga nakwan. Adda kakasjay, ala, adda pa'y lektor sapay day jay. Apan gumatang ka, kabukbutang dagiti aglago, anda kita talaga nga. Haan lang aming yati simbaan, bala, paraangan, unag ti pamilya, agraman tsindaan, ti makita no si asino tayo, umat iti imatang kita, namno deti sumungsungad ka, kumadya tsindaan ka, may kan manang, ay antay, may katuyan, maragsakan pa di aglako, tahamot, ang deti tawa, subsobra am di itid mo, ngam di relasyon nyo ka, adalat na relasyon tayo. It's all about relationship. Aglugang ka tricycle madamdama ka. Handa ka kayat ng ilugan dagiti tricyclean. Apaya, there's something wrong. Madilat taa. Ngam nung na makita da mga nasaya at ka naparabor ka napakumbaba ka. Dahito yan. Wala si kamot tinagluganan da nga tricycle ka. Madilat nga tricyclean. Apaya, kupit. Kanayon nga awan pagsuplinan awan matibaryak antay. Ay, inal daw laki. Di mga awan tibaryan ka. Kabutang da ka. Relationship. It's all about relationship. No makitam day jayan, no marinam dito ilubungan nga, no iti pala ang panakilangan mo, kamaayayo ti tao king ka, nakapundar ka tigamang mo. No mariri na dagiti tao, ti ginawag ka po ti panagayat mo, at dagamang mo. Supot nga haan nga mapisang, kukon ti langit. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao tinapaypay so a Diyos. Naiyanak sa nanaparswa. Diyos sa kasmetlaeng ti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapos sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panbalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan.
Hintay umararaw iti ama tayo, sapay kumataitid na kada tayo tinadalos a puso, nga atap no agbalin nga isuna ti kang runaan agamen tayo, nang runa ti panagayat tayo kadagiti kakabsat tayo, umararaw tayo ket kuna tayo, apo denggen nakam kadi. Ikakaasimi dagiti mangidadaulo ti simbaan. Dagiti diakono, papadi, obispo ken ni Santo Papa. Agtultuloy ko mati karadkad ken ragsakda nga agtrabaho para iti pannakaisaknap ti pamati ken mabigbig ni Apo Jesus at tinapay ti biag. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggen nakam kadi. Ikakaasimi met dagiti naikan iti responsibilidad amang idaulo ti gobyerno mi. Kanayon ko mga isayang katda dagiti proyekto para iti pagsayaatan ti kaadwan, ket mabigbig dagiti tattao abunga dagitoy tinaimpopuswan a panagserbi. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggen nakam kadi. Ikakaasimi dagiti mayaw awan, maparparigat, maidadanes, masaksakit iti bagi ken panunot, ken dagiti napanglaw. Ni kumaapo Jesus at tinapay ti biag, ti mangted kadakwada ti pigsa ken salakmib, ket may kanda tinamnama ken ayat. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggen nakam kadi. Kakaasimi dagiti kakabsat mi apimusayen. Mairanod da kuman ti panagungar ni Jesus, ket maragpatdan ti biag ngagnanayon nga inegseg gaanda. Bayad ti panagbiagda dito'y daga. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggen nakam kadi. Ikakaasimi dagiti pamilyami ken ti gimong mi. Babaen ti panangawat mi ti bagi ken dara ni Apo Jesus a Kristo, mairanod kamto ti biag ngagnanayon. Dawaten mi ken kaapo. Apo dinggen nakam kadi. Agulimat tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Dawatin mi ken kaapo, apo dinggan nakam kadi. Ama ammom dagiti linaon ti panunot ken puso mi. Ammom dagiti banag a makaited ti biag ken patay kada kami. Sika nga rod apo ti pagtalkan ken pagkamangan mi iti panagbiag mi. Gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Idaton mi ken kaapo. Sagsagot mi analumon. Pagyaman mi ken ka managparabur nga ama. Awatem pasantuem ida. Daytoy tinapay pasantuem kuman. Ken daytoy arak nga itaida tumiken ka. Ket sapay la kumatamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o ama. Daytoy tinapay pasantuem kuman. Ken daytoy arak nga itaida tumiken ka. Ket sapay la kumatamay kariday ti padaya.
apang supapat mit kinadungom o Ama. Idatun miken ka, Apo. Ragragsak mi nga anak mo. Pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kumang, ken daytoy arak ngay taidatun mi ken ka, ket sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapak mit kinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paay apakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadagitoy daton nga iroknoy ti iglesyam, si kamet laeng tinangted kadakwada, pagbalinem ko maida apakay salakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit kin. Itag-ayo dagita puspusoyo. Dadan stagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo, adyos tayo. May karikit rumbe. Pudno una ya may karikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka o apo na santuan nga Ama, man nakabalin gatag nanayon a Dios, ta itasidong mo adda kami, agbiag kami, gat agunnoy kami, ket kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adi marik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami, no di ket kastapayan nga adda kada kami, ti talget ti agnanayon apan nakaisalakan, kati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, ket namnamaen mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon. Iyan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anan sa taagyaman kamken ka, ket makitimpuyog kami kadagiti angheles, amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam, gat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios, dagiti amin napaswa. Ti langit ken daganat mo, iti pakaidaydayawam. Hosanna, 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 iti kamatwan. Hosanna, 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 iti kamatwan. Maydaya ti may itinaga ti Apo. Hosanna, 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 iti kamatwan. Hosanna, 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 iti kamatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka,
pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagi iso a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panabunga, inna kamin salaka, manubuti sa ngalubungan, Inna kamin salakan, manubuti sa ngalubungan. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isu daan nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Amen, Amen. Si papakumbaba tayo nga umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, tungten kumati pagarian, matungpal kumati ngaken mo, dito'y daga sa dilangit.
kadakang di aldaw ditoy, di kanen mi, di pati na yung nga aldaw pakawanin, dagiti basbasul mi, kasmet kumang iti pamakawan mi, kadagiti men na kabaso kada kami. Di na kami baybayan nga umanugo iti sulhiso ket isalakan nakam iti nages. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, Ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon nadi, tuwag sarna. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta ko ma'am. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, itdem kada kam ti kapya, itdem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya ti may salaeng asaom mapaimbagton toy kararwa.
sumay ka. Dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyag ko ken kararwat, tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabayem aladay to'y numo. Tapno ag serbiya ka si pupudnon, aging gatong pato'y biyag ko. Tati ayat mo, isua po ti biyag ko, ket ti asim isua po ti kired ko, ket ti bilin mo, iso apo ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Tati ayat mo, isua po ti biyag ko, ket ti asim isua po ti kired ko, ket ti bilin mo, isua po ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Silaw maputo'y panunot ko, pakirdem kadito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko, titalek ko ken kaidatong ko. Iyawat ko ken katiamin ko, usarem kada po to'y adipen mo. Isurum ngagbiag itilinteg mo, inagtalek laeng ken kawapo. Tati ayat mo, isua po ti biyag ko, ket ti asim isua po ti kired ko, ket ti bilin mo, isua po ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Tati ayat mo, isua po ti biyag ko, ket ti asim isua po ti kired ko, ket ti bilin mo, isua po ti bagnos ko, nagturong kinapudno. May kumani ka mang, O Diyos ko, amin na parikot ko, ta sikalae, O Apo, tiyam mo kamakatulong tinumo, agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam naman, tarakupen nak ngarut talaw, sakbay nga inak maiwawa.
Rarag tayo. Apo ipaayo mo kadita pakaisalakanan mi daytoy apan nakiranod mi kadagiti sakramentom ket patalgidan na ti pammati mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Agyaman tay ken agragsak tay ti amin na paraburna. Biag nakitinted na daraken amin na sapay kumata intay amin nagkay sa tisidong na. Amangibunan na gitina